bafethu ayikho into efihleka unaphakade. UPresident Cyril Ramaphosa sekechithekele libisa phela nibona into obuzakwazi ukulibutha. Kukhona into okuthe manje kuthetheka ngayo apha kuthiwa phala in case bakhona abantu abangayazi. Ndicela into basingabasheli ngaphandle sebebaninzi ke abaniqhoyile becile into bandiyayishalazela ndiyoyika ukuthetha ngayo. Kuphango 2020 kwavela into yoba kuqekeziwe kwiplus lika President Cyril Ramaphosa. Iplus lakhona ke kuthiwa yiphalaphala. Kwaze kwalahleka imali engange 580,000 US dollars. Niyayazi ba imali lo maxa siyiconverted to our South African rands iphako boma 9.5 million. Oh ilahleke phi le mali hayi ibise sofeni hayi futhi ndafikelwa zingcinga zobe inoba ke sizisezazi mos politicians zethu sikhula sisiva into ba ngabantu nama briefcase ngabantu namabhege. Hayibo le mali bifihliwe phakathi kwesofa. Ifihlwa njani imali phakathi kwesofa? Khawubenje nomfanekiso ngqondweni nje sofika nje wena usithi dimfi uchopha nje phezulu kwe 9.5 million. Kwavela into engathi njalo. Okay, lamadola njengoba nisithi ngamadola adeclareiwe xa bengena lapha eSouth Africa bafethu bachona bevela nje story sakhona zange sibambeke ncamo. Meaning uba ngaba ayideclarewanga yi-criminal case ke le masithi yi-charge number 1 zange declare le mali masizame nje ukuyithetha nje ngale yethu language esazama ukuyi-understand andithi asifundanga ncam thina. Okay, so lo muntu lowo ke owangaphandle wafika apha ezothenga ezo zinto ezo. Ningalibalanga kumane kuthetheka into ba kukhona ama-private space nje apho abantu befike bezilendela khona. Kulula ke kwinto kuba ngabanyani into ezinjalo zikhona zizafika imali ezangaphandle esingazazi. And ningalibalanga imali yangaphandle kumele ideclare. Imali engadeclarewanga yi-criminal case leyo. Ayisha hayi ke nini ndiye ndibuze ngobani abantu abakuthiwa batshontshe imali ka President Cyril Ramaphosa kuvela into ba ngabasebenzi bakhe. Okay, bengabanjwa yini baphi? Hayi baduke nezwe bagodukile baye ngapha kowabo kuphi ngoyinto enzima mama babanjwe. Hayibo bafethu ngabantu bokufika. Nifuna ungixela into uPresident Cyril Ramaphosa akabathandi ngaleyo ndlela abantu base South Africa to such an extent yoba uzazaqasha abantu bokufika ayeka abantu base South Africa. Yavela ingathi njalo into. So meaning bathini bacrosse amaborder. Hayi ibona kwavela amayemem ke ngoku. Nawo andithi ngoku ibisi selichithekile so kunyanzelekile into bama kwenziwa ama damage control ke ngoku. Nini kwakhona into engathi iseyabe iyavulwa ke ngoku icase against ababantu aba. Nyani babanjwa kwaqhuywa nje icase yakhona. Bamane bengena bephume court ayibonda namagama oba xa bebanjwa abantu babanjwa ngemali okude kwathiwa ivela hapi le mali. Hayi ke into yakhona yatshona ivela seva kuthiwa even icase enokwenza nalento yasephalaphala iclassified. Bafethu for once ngicela sinqomeni iEFF because they fought tooth and nail bezama into abayideclassifywe makudilwe nawo lo mcimbi okwenza nale case yasephalaphala. Hayi ke kumane nje sisimane sisiva every now and then kumane kuthethwa ngephalaphala nezinye ke political parties xa zifumene ithuba zimane nazo zirasa ngalento nokwenza nephalaphala. Ize yabe ke ngoku recently kuyavakala into ba ideclassifyiwe i-report yakhona eye-IPD. Nyani ke i-IPD ifounde abantu ababini be-guilty. Omnye ngu-Major General Rhodes ne owaye phofu bobabini babonakala ingathi bebe kwi-Presidential Protection Service. Ngoba ke ngoku lona engithetha ngaye u-Major General yena utshona ngento yoba uye wasila wafihla waquma ezama ukuprotectana nelinyala. Uba ngaba kuyi-instruction esuka ku-president okanye kungani u-president engazange avula icase yenye yezinto esafuna ukuyazi. But ke because i-IPD yona ifocusa only ebantwini basesipoliseni andithi bafola under i-SAPS so ifocusa nje kwicase ezinokwenza nalonto leyo. So ikhiphile ke report yakhona ize yabe yadeclassifywa so izitholo ziba found guilty ngento yoba unlawfully so baqobhoza amaborder bayozilandela ngokwabo abo bantu kungekho case ekhona. Batorturwa bakidnapwa kukhona nezitholo zoba babribe inoba kwakungumvala mlomo ke ngokuba baze bangarasi ngalento lena bona aba bantu ababangaphandle abantu bokufika. So zonke zozitholo lezo nento yoba ke kwakumele into yoba ureportele uNational Commissioner owalo xesha kwakungu General Sithole but wamjumpa ngaphezulu wareportela uLieutenant General Mfazi ongasekhoyo. So ininzi nje into nokwenza nale case yephalaphala but ke bona ingathi even izstep zoye disciplinary sebengathi nje bazithathiwe against bona malunga nale case kwicala lase IPD meaning kwicala lawo lamapolisa lana.
but ithini ke ngoku into enokwenza no-President Cyril Ramaphosa, because naye ubuziwe ngale nto since ke ngoku iye yabe iyasherwa le report lena. Waba nawo amagama athi hayi ulindele nje ukuva uba kuzathiwani, ngoba according to i-constitution lena uPresident Cyril Ramaphosa kuzamele into yoba kuphume i-judgment from kwijaji etshoyo into yoba yena imbekaphi yonke le case lena. Phofu ke ithembisile ijaji kudala mos it's over a year I think ngoku bemane besithembisa into yoba hayi bazawukhipha i-judgment baze babe bayasithembisa into yoba apha ku-April or beginning of May izawube seyikhona i-judgment ezasixelela into yoba ithini yona ngo-President Cyril Ramaphosa. And mind you, they need to put it on their head. It must be noted into yoba whatever decision they take against President Cyril Ramaphosa izawusetha i-presidency, because uba ngaba bamfind guilty it means nam ndingufeze ndingakwazi into yoba ndigcine inkuntshu zigidigidi zemali under isofa without necessarily taking it okanye ithini ndi-account for yona, okanye without necessarily taking it kwindawo zifana namabhenki, of which ugcina imali engakaya endlini i-criminal case yona. So uba ngaba bathi bamfind guilty, baninzi ke abanye abantu abazathi xa beyenzile xa bebanjwa they will refer back to i-case ka-President Cyril Ramaphosa. Nizawukhumbula ke into yoba even uHelen Zille kulaa nto la DA uke naye ngomnye wayemane ihlokohlokoloza into nokwenza nale phalaphala. Ubuziwe ke izolo, I was very shocked ukumva into yoba ngoku akasaculi la ngoma wayeyicula. The time eseseyi-DA wayengomnye nabo abantu babeyiphusha yonke le nto lena befuna into yoba aze abe uya-impeachwa uPresident Cyril Ramaphosa. But uthe xa kebuzwa izolo, ngoba ke ngoku sebeqhikelelana ngesonka bonke bayi-GNU basemafutheni nje bonke, hayi ndimve nje miyihiza nje into yakhona ngongathi hayi yi-leader ekuzamele ithathe izigqibo zoba ufuna ukwenzani yena. Uba ngaba uPresident Cyril Ramaphosa ufoundwa guilty kule nto lena akasathethi la language liyana. Nizakhumbula ukuba I think ne-MK layo ike during i-ADOC kukhona uNational Funny Masemula bebemane nje beyipressa nje into nokwenza into yoba kutheni kungani, is it a big secret nayo top secret iphalaphala, why iclassifyiwe. Ushongo ndiyakhumbula futhi nje naye ehlaba imibuzo pha ku-National Commissioner uFunny Masemula. Ningalibalanga bafethu, uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngobeke pha ku-ADOC committee kuke kwakhona le leta okuthiwa ibhalwe ngilibhantinti ebelishera isele noKurt Matlala. Apha ingathi uKurt Matlala ebonakala ebhodla khona, ubunyani bayo ke wangokasikayazi, but nje akhona amagama apho kulo leta leyo ayifakayo iphalaphala apho ingathi uKurt Matlala othe yena uClose noMorgan Maumela ingathi uyi-part and parcel okanye nayo nendima kayidlala ekuqoqosheni kwezo sofa zazigcine imali. So sizayiva nje into yakhona, we are really looking forward ukuva uba izathini into yakhona, because kubonakala ingathi nje wonke omnye umuntu bazafuna ukumfinda guilty okanye kube khona ama-cases nje acreatwayo against everybody else, but umnini ndaba lona yena babe bebhizi befuna ukumprotecta. The release of the IPID report has reignited the firestorm into the Phala Phala matter. Now, previously, the DA had taken the position that if it was demonstrated that President Ramaphosa did violate, one, the law of the country, the constitution and his oath of office, and motion, or rather articles of impeachment were brought against him, that the party would vote for President Ramaphosa, or rather against President Ramaphosa. This was before the government of national unity. I want to know, as a GNU party that works closely with President Ramaphosa, if articles of impeachment are brought forth and the president is demonstrated to have violated the law, will you vote to impeach President Ramaphosa? Well, that is going to be the new leader's decision with the parliamentary caucus. So I don't want to start telling the new leader what to do. That would be totally wrong. But I do say that when I read the IPID reports, they seem to suggest that Wally Rueda was the person who violated the laws surrounding investigations into these kinds of things, and that he perhaps was implicated in an alleged cover-up. The big question is, how much did the president know? Wally Rueda was the head of the Presidential Protection Unit, and so he would have taken charge of that crisis. But I am not sure the extent to which the president would have known. Obviously, this brings the matter much closer to President Ramaphosa than it was before, and he certainly does have questions to answer. But as I say, this is going to be a decision for the parliamentary caucus of the DA
in conjunction, of course, with the new federal leader. But as the most experienced person, you can surely give them a nod as to where you think they should go. No, you've got to learn to not rule from the grave. If they ask for my opinion, I'll give it. If they don't, I'll shut up and get on with my job, because that job is big enough.